Республикӑра пурӑнакансем Таса ҫыран ятпа иртекен экологи акцие хутшӑннӑ. Ӑна ҫӗршыври кашни тӑрӑхрах йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк министерстви пулӑшнипе ҫӑлавҫӑсемпе ырӑ ӗҫ тӑвас тӗллевлӗ хастарсем кӗреплепе сенӗк, кӗреҫе тытса Атӑл хӗррине тирпейленӗ. 200 яхӑн ҫын 120 михӗ ҫӳп-ҫап пуҫтарнӑ. Экологи акцийӗсене хутшӑнакансем паянхи кунччен республикӑри чылай вырӑна тасатнӑ. Волонтерсемпе МЧС ӗҫченӗсем вара Атӑл хӗррине тирпей-илем кӗртме шутланӑ. Тӑван тавралӑха упракансене урамри ҫӳп-ҫап ҫеҫ мар, предприяти-организацисем шыва, ҫӗре сиенлӗ хутӑшсем тӑкни те, автомашинӑсем сывлӑша варалани те канӑҫ памасть. Кашни ҫыннӑн май килнӗ таран ҫут ҫанталӑка упрамаллине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫак тӗллевпех кӑларса ывӑтакан ӑпӑр-тапӑра иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеме сӗнеҫҫӗ. Канма килекенсене вара яланах хӑйсем хыҫҫӑн тасатмаллине аса илтереҫҫӗ. Питӗ лайӑх юхан шыв пирӗн Атӑл. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑнччӗ. Ҫӳп-ҫапне хамӑр каннӑ хыҫҫӑн пӗрле илсе каяс пулать. Пурте эпир хамӑрӑн машинсемпе килетпӗр. Вырӑнӗ нумай. Пӗр-пӗр полиэтилен пакет пуҫтармалла та пӗрле илсе тухмалла мусор контейнер ӑшне пӑрахмашкӑн хула енче. Ватти те, вӗтти те тавралӑха вараламасан ял-хуласем тата та хӑтлӑрах, илемлӗрех пулӗҫ. Ҫак шухӑша пурин те асра тытасчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Иванов.